Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arjuponta Bukajan pulis atumpen aron repen kivan methan kene ponlong lapen bang hini abang phu kachingnang Jakhong poni phai serke bar ni Bukajan police station ke parlo hanjang langson naka checkpoint along ada por phainer kep apor malom ihum Indigo car bearing registration number S02K 5704 Dergaon Jorhat pen kiwang Dimapur an keponji kachisek akar along pasang don pen kiri kuruk don si John inkoira pho methan long ponlo labang solong bang hini aron re pen methan kiwan atung aphan nep ingnang pon cheklo kaching nang chek atum amen Sanjeev Taye lapen laksawi dole pusi pangthek ponlong Nonama do anasai sitame Bukajan police atum bensi chepardeng ponlo Bukajan pensar kurube Karbi Anglong News Dolamara kosorong pi arong kedam atobar langke thepen inglem lab aphita PWD department atum langprong Lakhain kora trok Dwarbagori MSC constituency ke parlo Dolamara kosorong pi arong Dwarbagori press club abitung atum pen kahumri dam bangso kahumri dam nangkok alam theke kosorong pi arong arat pen abatai batailu labangso atobar aputha PWD department lapen Karbi Anglong autonomous council mate local MSC mate education EM Richard Tobi aphan kachoningri sitame EM sitame arjulong leben ben ason pamandet lapen PWD department mate PWD engineer buddhoteron sitame arjulong leben ben ason pamandet bangso jok jok jai si rat ahongjai along wanang koklo athima PWD department ke rat aphan kedam kewang sungdet na pusi sarkar pen department biponlo sitame non ke Dolamara along ke PWD department asai hem sitame doset sita PWD engineer buddho teron ke Karbi Anglong autonomous council mate team Karbi Anglong abitung atum konatma kedam latum along si dun chot lasi non Dolamara arat atum kedam kewang akisung ke chinini lapen Dolamara kosorong pi arong arat ke tobar an par kedam athai abilu Athema diplo alang roi langke the ahutsi inglem lablo lake rata thek pronglo tangte komentu lo PWD department atum nangka chilangpo mate nang selampo mate rat akisungtong pachichak aret poma lapen Karbi Anglong autonomous council along education EM Richard Tobi rat akisung along nanglang dunding poma pusi rat atumpen lamthei chepaklangpon tangte rat atumpen kaningji pon alam thile angton pen arjuponik sinang Kajironga pen risaningti Karbi Anglong news Elemen bison phangcho Ang tum la je tuar la ba tuar rai lo lang roi lang e thepen jok England la lo la bang so pathak PWD department tum nang ka homri lo poson wang ma ka humri bang ke a khopen chitong no de ta bang tha na bang nang humri pusuku nang lang lo sipu ta me non puta claim thek thelang mane ni kan hini ning kan thom ne dolo so to war ason lang the nang pet bom lo puta lang roi lo puta lang roi pu bang ke lang dong thetan apen thapna bang lang roi thepi pot so bang ke mane lang thelo prote ajo phelo ke so pinini prote ke bang digdar ulo phere me an mo England plane ta hai puya ka phere dam so du kolo ne tuar le rai lo lang ba adak Dolomara long PWD office dodi PWD office do te bok hello dak amalo rong phong Dolomara malo te bok hello sitame non puta kam lada tuar putha bang ke claim ple lang na tum la bang so la jong so tuar jong si lang pon de lo pang den tum nani ke hela di apson tuar do lang la so tuar ba velo la sung krung bang ke la lo ke sung bang ke la so tuar putha bele yo lada ba hospital dai puno neli tum mane rong pen ta gari da delo la no neli tum iglo tela salang le si Phanti cho hang lo he nili tu sik sak lo halas ta me bang la son rong pen kichirap chiri a dilong check dilong de lang chubunang sta he ke no la lang thelang pleng por pon det lo mating kin tu ge chela thai de lo la si jo gari motor punon jason punon ta li tu ge la si chelat bom lo ke ajo phiro kistugon e pinini ke dam ke bang pata minil tu ge sik sak pigan lo la si la so to war ta me ke the ding ma nili tu chupui pu bang ke la pine mi mo chora tuar so nang thok la hai ar long nang thok pi puson deli tum ning kanar jon chota limo phi phua dina kai sing li tung ge chelat po mati la so pan sing li tum bang ge jesimet ke ka chu ning ri lo kola alang li tum same election por ri mane bang chu cho vote nang chorek pen li tum phan la hai pen si apor do teng no bang ka velung samri lo mati ke thang ta velung li tum ha ke la hai ke cham ke chi bang
ke hela sik sak dog je ya pkin li tum hai rong so bhai matha thilo mati lang li tum han pa hai don lo pete choklo pon ve la na matha bang ke no nang tung la bang so to war jung se lang pon de lo pon tung che la thai velo avelo ek ne li tum ke Dipho ele ke parlo tar lang so pen kahelo kilometer ke thom dikreng merok lang so ahawar mate rong kimi pu adim non malom anarlo ang pupe aju pupe hem munit abang ave ahud war sai cho nc ke do ahem prilapsi ahem asarnu paprit thang anpin tarlang sopen kahelo ajak kiding kilometer ke thom kahelo doji adim laki dikreng ahawar merok lang so rong kimi pusi akimi amen irponlo non malom hem munit kawe awar sai cho nc kidip tang ahem pripilapsi ahem asarno paprit thang anpin munit atum kedo ke thakta do sojo anpin lo chethandam sinang ihum kedo ahem chikimji aphan suri ingkoi thongkep atangka an nangji bon sitami non ke lahai ahem kachi kim pon thuji aphan non amat konat atangka pensi chikim thekpoma pusi ningje pon lasila puson kiduk det aratatum dipurong sopi along kedo dunji aphan sungkrung lo lahai kiduk det aratatum aphan kachene ke thang ale amat si avelu lason thang alam ave pin penle abatai batai loi hemret ka phalang no pilap ke aron kali pusi ahem kana hong do na tumpen ningje pon Karbi hydroelectric project along bang thongke pressure cap security guard atum aphan amen kang than et along klardak alam chini nilang pusi mla rupsing teron pen ningjepo kedam tang jakhong poni phai cr ni Karbi hydroelectric project along security guard claim atum aphan bang thongke pressure cap achokomar aphan thangnat adai pachini ni pin pen amen kang than et ajok kache song asai dengponlu bangso kache song pen ajok puthot Karbi lo charlie asong atum pen tami rdp donsi bang thongke pressure cap achokomar asai ke claim dun tang atum aphan puthot pache claim thulong et nangji pura memorandum alu sitami pipondo lapen jingki chingwai asai sitami claim ponlu bonta isi alam thia bangki kopi koson penloni alangli tum aphan lapuson kangthan et abanki thangnata klardak alam thi chini dun delang pusi mla rupsing teron pen ningjepon hamren pen person ronghang Karbi Anglong news project along bang thong kera serkep kampu tumpan amen khan et pu bang so puthak non kopia asa index non kedeng pon kali la so lam ma ke di ke details ma ni pandang than mang ta be ni da mana ka chini di phamata do ma be man ni phan thang da no la se kasi mora ta non meeting do pula hai asin nang do ni tani details hi lam thi nang tum meeting do non in para bang ke la so puthak jong si lang tum cm sa phana lo pilo mesen lo pa na lang ta take up po pa na lang tum pulo je ni pulo mana da bang kali Guwahati dam si la so pochu jingwai ni kachimai ni bang md bang ke Guwahati bijili bon dam nang po la sa lang tum bangon ne ta nang tum po si pulo ati te bang da tum non da chingwai po discipline jingwai po so discipline jingwai pen ti te la lam te bang ke nili phan balon so phi dongka nang ti tong la tum na se da swan si li ta ti te sang than the ti pura ma ka cm sar phana lo pilo cm sar bang ta take up po ek nomor 2 nomor bang lang tum pulo mana bijili bon dam na po masih di jok ne bijili bon nang tun po se pula pilo no tun po di nomor bang ka lang tu non ting bai po aso ching bai pan details bang khosam ma ching bai bang ka la tum mana so phiri ni phan dong kan ti tong pula tum la se li ta details than thai po ba langhin constituency ke parlo jai ponga hithia long rat pen kaching kia jai me ke dengpon son sianar lo por phai kri sia por pen mai pangcheng pon si rat atuma phan ke than ki mung ajai mek dengpon si aadhar card pen link ko son si ke claim nangji ma lapen methang account ko son si ke pami verji aphan lapen sarkar pen nang kelo an atangka ko son si ake joy pen ke long dun verji aphan rat atum aphan pachini tekang lapen ke wangjiar ni ke do an arat atum ta aadhar card pen link lap nang popusi pachini bang somai long aluhiaman pen ka chetong dun langhen vdc chairman bir singh timung jaipong lems chairman hemari teron lang somepi block assistant bdo langhin assam gramin vikas bank assistant manager atum chetong dun si mesen pen bang swajai me kachun pon phuloni pen oroning tigathar Karbi Anglong news ini somai long itu suri kadang kadang ini ladang ni itu langsung itu development block pen bank pen itu lah BDC pen celang pet pen bangso mai ke deng kono bang lah le job card pen aadhar card open bank passbook la bangso killing le ajo
ini tum jitu sokar ben kelong dun ya hormu bang kelong dam komsom jitu kedam tang hut itu lah langsung di blog long ekro repression dulu kami bangso job card dan aadhar card lalu bank lo link ka dia job itu apa fans kami itu bang long ngedel lo kasih ingin ben kedam betul ning hidup lo kedam tang ningkan sini ben kami itu awareness ibom lo so apa kami laga itu jai pong selawara abang sabso ke pak hidung catu kena apa tin sale pak hidung catu kasi non abang ke aprang sana thak aku da so program de deng thuge ini tu lada arong tin agang bura pendang lok ala view president secretary pendang lok jibika sakhi pendang lok ala le tung pen hangla chalang tu pen chingla je thang lok non lada la aadhar pen bank long ling pale kuri jam kan chalang tu thang ini kan abang tempat toy lo dan dengan soal kami cecak tekang lo ya ciklo yang orang kompak tang labia kan si non ke bang dia bang ke wan mai location kelong labia pan sini kita ini thelo adalah dak jai pong lo sabe ini tuh Karbi Anglong autonomous council pen na pinghara teng pen Dr. Tuliram Rohana pinghara teng pen ini tuh NECA schemes kami itu survey lo dak jai pong market sales ini si deng lo dak lak pocket Ampar ke hala langteng bazar lo isi market hala market set ti dun lo hal ta lak pocket so thak si goripur lo usame self help group training center kanang shop self help group training center sta mini tun deng dun lo lak pocket apen hadak bel tola lo sta lak pocket lo sun deng si non siklo joni jon thoma kilo pulo tangte bangso scheme nang release ko already block submit lap and block asora ko Karbi Anglong autonomous council te hadak department lo submit pen estimate kothai lab lo laso estimate nang siru lo pulo tangte ili tun ladak jai ko bijalo sale lak pocket ba estimate bang ili tun ladak deng sela sam tur thuje phan ko matha si industries pen stame bamboo plantations tame nam deng pon lo bamboo plantation non ili tun dang thong kebra hinian ke non ili tun alis pidun lo laso bamboo plantation jong sinang li lo pulo tangte ili tun la stame sikaching tur awar sailo kema ke damta hor bang ili tun ka chini tun bang ke check pen ke matro paper se bunai un chaksa sire tun chini dun tame non bang ke check pen stame jang thu stame ulai un nasi check bang ke non ki itu kichu jor bang ke haroisi ma haroisi ta le le la son se chujo tame hala ini tuh jang thu ke sorlong ya phan itu dak stock adim jong si litum thik pon lo pura tangte kumlong harus sira pokep la pande pharo ini litum chujo pondong ko asila tai sira ta pan kaching thur lo asila sonda thak abar sai nonang li thubo melang ansu se ini tuh ladak langhin consistency pen sambil itu endun thubom ji la pande ke endun ji phan pura tangte ladak rada tum sitame ame thanga documents bang choklim nang ji asila zak awareness program ni tu pati pon asi lapan than pen sini nang theng ton kap